I say, fuck you guys, you can post it. Nobody wey no dey fuck, no one wey no dey chook hand inside toto. You understand? Say no to blackmail, blackmailers. Hi guys, again my tutorial. How are you doing? Good afternoon, good morning, good evening to you, depending on where you're watching me from. So guys, Buba girl has been trending since yesterday, and Nigerians has been dragging this girl. People are saying all kind of things. Though she said those guys that released her nude has been blackmailing her. And for me personally, I say no to blackmailers. Nobody wey no dey knack. And if Nigerian girls are 100, at least 50% dey masturbate by themselves. Is a thing, you know, nobody knows what you do in the secret, but if your own leak, you understand? All the whole dog dey chop shit. Na the one wey be say e come outside, the mouth full with shit. Na im go know say, ah, this dog don chop shit o. So, notwithstanding, not like I'm supporting her, but what I'm trying to say is that the way people are dragging in, doing this one, that she's selling the, let me tell you, some people meet love in the internet and they trust that person, okay? Sometimes you meet people on the internet, you be dating the person which you have not even seen the person for years, you understand? And you guys will share so many of your private, your body together. You guys will share a lot of intimacy in the internet. You understand? But woe to any man wey be say woman go love you true true, woman go care for you true true, you come dey leak her video because now you see that the girl is famous, you want to blackmail her with it. If it's me sef, I would say, fuck you guys, you can post it. Nobody wey no dey fuck, no one wey no dey chook hand inside toto. You understand? Say no to blackmailers, okay? So guys, you know, this stuff is kind of crazy, okay? So you guys should just stop when Tina own happen, wetin happen? Shebi the person never still go rest. You understand? The girl is still living her best life. She's still enjoying her life. In fact, now sef, she's even enjoy. They even made her more famous. Okay, so I don't see, you know, I don't like the fact that some people dey form like say na dem holy pass, when in secret dem dey do the thing wey worse pass wetin Buba girl do. I didn't say I'm supporting her o, you understand? But it doesn't call for all this that she's selling her loot, that that is her job, that she's selling it for money. You guys have never met some crazy boys in the internet. You have not met some stupid, as in some kind people wey be say, you guys dem dey behave. Let me not use that word stupid, okay? So guys, you know, just cut her some slack and just let this girl be. Depression is real. Una go drag this girl, drag this girl, drag this girl. She'll become depressed. Wetin una go gain inside? Na her toto na im show. No be your own. No be your sister own. So let her be. The blackmailers, did they get the money? No. Did they get the fame? No. They can't even show their face. 'Cause of what? They no want to show their face. I don't even know if she knows, because if she knows the person, and the person in particular, I think it's better she release that person picture so that the police can go pick that person up. Okay? Even no matter what the person did is against the law. Okay? So it is well, guys. So kindly share this video. God bless you all. Please stop being judgmental. Let us stop judging each other as if to say na we holy pass. Everybody dey sin. Nobody wey holy. Okay? People just want you to believe what you want to believe, but nobody is holy. Nobody is holy. Okay? So guys, thank you. Check your mind. Bye.